Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады объекты ӕмӕ ахуыргӕнӕндӕтты разамонджытӕн уыд республикон ӕркасты дыккаг ӕвзарӕн къӕпхӕн. Алы районтӕй дзы архайдтой 137 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй ӕркастмӕ сӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдтой 244 адӕймаджы. Уыдонӕй дыккаг къӕпхӕнмӕ равзӕрстой ӕрмӕст се рдӕджы. Ӕркасты сӕйраг хӕс у ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ ахуырады разамонджыты резерв саразын. Уый та уымӕн, ӕмӕ арӕх ацы къабӕзты кусӕндӕттӕн ӕмбӕлгӕ домӕнтӕн дзуапдӕттӕг разамонджытӕ нӕ вӕййы. Ӕркаст арӕзт у нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Йӕ номӕй архайджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы администрацийы разамонӕджы хӕдивӕг Мӕрзаты Эврик. Конкурсы дыккаг къӕпхӕн къӕпхӕны архайджытӕ дзуапп лӕвӕрдтой бӕлвырд фӕлтӕрӕнты фарстатӕн. Сӕ куыстытӕн сын аргъ скӕндзысты жюрийы уӕнгтӕ. Арӕзт у ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ ахуырады уагдӕтты минӕвӕрттӕй. Хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ чи равдиса, уыдон архайдзысты ӕркасты ӕртыккаг къӕпхӕны. Нӕ скъолаты дӕр, нӕ рынчындӕтты дӕр бирӕ кусынц асджын адӕм ӕмӕ тагъд гӕнӕнимӕ сӕ бынӕттӕ ссӕрибар уой ӕмӕ цӕмӕй рыгон специалисттӕ куысты ссарой ӕмӕ хорз куысты ссарой, уый тыххӕй республикӕйы сӕргълӕууӕг радта ахӕм уынаффӕ, цӕмӕй стымбыл кӕной кадровый резерв.